Lelo panyasa voice box Mr. Bula akuti ataunguza atamva mfundo zosiyanasiyana zatsogolera azipani zosiyanasiyana kuno kwathu Malawi aona kuti ngati Malawi tikufuna kuti dziko la Malawi lipite patsogolo ndi mtsogoleri olimba mtima wa masomphenya ngati Ibrahim Traore ku Burkina Faso. Mtsogoleri ameneyo ndi atupele muluzi ndi chipani chake cha United Democratic Front UDF. Lero limodzi pano panyasa voice box ndipo kuti Mr. Bula aitambasula bwanji nkhani imeneyi ndipo akamaliza timafuna musangochoka mutiuze maganizo wanu in the comment section below pompano panyasa voice box. Zulo ndinaliphee kwambiri ndimatenga mfundo za atsogoleri osiyanasiyana ndikumayika kumamvetsera chifukwa mnyengo imene tilimo iyi ndi nyengo imene tikuva mfundo za atsogoleri ndi zimene azapange akatenga boma akamapangisa misonkhano andale awawa chimene ife tikutengamo sizikwanje kuyenda ndi zikwanje ayi sitikutengamo kuzola penti ayi sitikutengamo kuopseza ayi sitikutengamo kunena zayona iyayi zonsezo zilibe ntchito kwa ife. Chomwe ife tikutengamo ndi mfundo kodi atsogoleri amenewa 2025 kuti achoke 2025 atinyamule ifeyo kukafika ku 2030 atinyamula pangalawa yake iti kodi mfundo zimene akufuna atiuze ndi ziti. Ndiye lero muli ndine Mr. Bula ndikufuna ndikuuzeni moveka bwino Malawi komanso tizionesana njira kuti njira ndi iyi munthu ndi uyu agang'anthi ndi yawa mbava ndi izi andiyewu ndi yawa akuba ndi yawa. Nthawi yake ndi inoyo palibe kulankhula zopyathira kulibe zoti yaya Benilongo akalankhula aphedwa ndi anthu onse akhala chete kulibe zimenezo. Kulibe zoti Benilongwe amalankhula kuti achisale mupepese ku mtundu wa Malawi mwalankhula molakwika kuti DPP ikawina tizayang'ane maso pa inu achisale kenaka within 2 weeks Benilongo akupempha achisale kuti apepese ku mtundu wa Malawi. Benilongo ndi kumwalira kulowa m'manda kuona ngati kuti akafa Benilongwe ndekuti anthu onse akhala chete. Apa patineneretu kuti tonse sitikukhala chete chifukwa ziko ndi lathu Malawi ndi wathu kulibenso kwina kumene tikampeze Malawi wina ndi yemweyo. Ndiye ifeyo tizafera ndembera yake imeneyi kaya muti tonse titseni komanso ena aphuka azalankhulaso m'malo mwa ife. Kupita kwa Benilongwe ife tikuyima tikulankhulaso chilungamo panopa kukuuzani Malawi komanso kuzuzula khalidwe loyipa ku Malawi kuno ndipo sitizagona usiku ndi masana. Amalawi mukamamvetsera mfundo zawo anthuwa muziona kuti kodi anthuwa onse ali mungalawa ngalawa zimene akufuna atinyamuliremo ifeyo kupita nafe ku 2030. Kodi ngalawa imene atenga anthuwa ndi iti? Kodi ifeyo akufuna atinyamulire mulichero amene wasakatigwesa munjira ndi zimene zozo ife takhala tikuziona. Ndinamva kwambiri mfundo za mamembala a DPP mfundo zanu tazimvetsera mokwanira ndipo tikuzimvetserabe. Mfundo zambiri zanu zayima pothana ndi MCP kapena kuthana ndi anthu a MCP komanso mwayima pa mutu ozathana ndi anthu onse amene anatengapo gawo kuti niyo mchoke mboma. DPP imeneyo MCP yagona pa maso ake onse yayika pa DPP kufuna kugonjesa DPP. Ikagonjesa DPP ndekuti iyo MCP ikuona ngati yawina kale zisankho. UTM ikungopalapasa pachitonga timati kubalabasa pachitumbuka timati wakukola waka. Ifeyo kwathu kumpoto timati vakoko vaka apapasa waka
a UTM kungolankhula mfundo za chuma, pomwe chumacho ku Malawi ndi chovuta, timachita kuthandizidwa ndi maiko, ndipo maikowo akangoti sitikuthandiza ndoti Malawi wafa. Ndekuti sogolo la chuma ku Malawi likanali mazi. Koma kodi nanga mfundo zawo zitipitisa kuti zitibweresera chuma? Nanga ziko za ulimi? Nanga njala itha ku Malawi? Nanga umphawi? Nanga kukwera kwa zinthu? Chifukwa maso a UTM agona pa nkhani za chuma, chifukwa choti adalisoka bambe msogoleri wa UTM ndikaswiri pa nkhani za chuma. Ndiye ndinaliso ndi chidwi kumvesera kwambiri uthenga kapena kuti kulankhula kwa Atupele Muluzi. Atupele Muluzi akunena kuti ineyo ndikatenga boma panopa ntchito yake ndinayiyamba kale, tikufuna Africa akhale ndi passport imodzi. Ndiye ineyo ndinazifunsa mafunso, kodi passport ingatheke bwanji kuti ikhale passport imodzi? Ndiye ndinakumbukiranso kuti Ibrahim Traore, president wa ku Burkina Faso, anayiyamba kale programu imeneyi ya passport imodzi kuno kwa Africa. Ndipo maiko atatu anajoyina ngati Niger, Mali, kuphatikizapo Burkina Faso, anachiyamba kale chinthuchi. Ndiye kuti tikayang'ananso kumbali kwake amene akupanga support gulu limene lijalo la one passport, ndiye kuti tinayang'anaponso South Africa ili nawo pa gulu mothandizidwa ndi Russia. Ndiye ndinayang'ana kwambiri kuti kodi mphamvu Ibrahim Traore amene watchuka pa dziko lonse lapansi, kuti ngakhale oyimba ku America akumanena kuti munthu ndi ameneyo Ibrahim Traore, chifukwa chakuti iyeyo akutukula Africa. Oyimba atu amene tikunena waku America ndi azungu kwawo kwa Trump. Ndiye kuti ninaona kuti ndiye kuti Atupele Muluzi mfundo yake yonse akufuna kuti iye akhale munthu wolimba mtima, akuziwa kuti kusintha zinthu muziko sikumafunika kusintha ndi ambuye, ameni, aleluya. Amalawi mwapemphera kwambiri mmawa masana mazulo, koma ziko likungosaukabe. Panopa zikufunika msogoleri wolimba mtima ngati Atupele Muluzi. Amalawi tayenda malo osiyanasiyana kubwereka ndalama uku, kubwereka ndalama. Ndalama zikuchoka ku Africa kuno kumapitanso ku America nkumatukuka. Mulekeranja Amalawi kumsankha munthu Atupele Muluzi alamulire ziko? Ine Atupele Muluzi sindikumuziwa. Atupele Muluzi ineyo kuti kuli Mr. Bula samndiziwaso. Koma ineyo chifukwa cha mfundo zake ndifakenso ndikuyima pano pa chiuluku kuwuzana Amalawi kuti munthu amene angalandise ziko kumene ifeyo taliponya kupompo ndi Atupele Muluzi. Ena wawosewa sakuyenera kukhala sogoleri, mwina atakhala ma ministers, mwina atakhala ma MP, mwina atakhala ma kansala igwira. Koma msogolera amene ali pa ulendo woti ziko la zalisinthe ndi Atupele Muluzi. Chifukwa mzimu wa Traore wasesereka ndi kukalowa mwa Atupele Muluzi. Atupele Muluzi ndi masomphenya omaliza, chiyembekezo cha Malawi chomaliza ku Malawi ndi Atupele Muluzi. Ndikusimikizireni Amalawi, mukasemphana ndi Atupele Muluzi ndikukakamira za chisankho kumusankha munthu chifukwa cha mtundu, chaka chamawa muzaliraso. Mukasemphana ndi Muluzi, Atupele Muluzi, ndikukasankha munthu chifukwa ndi wachigawo chakwathu 2030 galimoto imene mukwere ndiyopanda matayala. Mukasemphana ndi Atupele Muluzi ndikuyenda ulendo wanu nkumanena kuti ife tikafika pomwe mwakwera enawa amene maulendo awo amene akukhala ndi makansala kapena ma MP kapena ma minister, koma usogoleri wa ziko ukuyenera ndi Atupele Muluzi. Zikomo kwambiri mnali ndine Mr. Bula, sindikufuna kukudirani nthawi yayitali chifukwa Amalawi si zoyenera kuti munthu uziloza pambali, uzibaya pambali pakati kuti ukupaona. Atupele Muluzi ndi chiyembekezo cha Malawi chomaliza.